Ҫӗршыв ывӑлӗсем ятпа офицерсен пӗрлешӗвне ертсе пыракан Владислав Ильин вице-адмирал 70 ҫул тултарчӗ. Каҫалсен мухтавлӑ ывӑлӗ Шурут ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫичӗ теҫетке ҫул пухнӑ Владислав Алексеевича тӑван тӑрӑхӗнчи ентешӗсем чысларӗҫ. Курсантран пуҫласа адмирала ҫитнӗ, тинӗс ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ ентеш ҫулӗпе утакансем ҫулран ҫул йышланни, кадетсен юхӑмӗ вӑй илни республика аталанӑвӗ ҫирӗп пулнине ӗнентерет терӗ уява ҫитнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев.